sikay taga Pangasinan, oras a lamet ya kalulutoy pandem. Natan, nanenengneng yo met tay ingredients to ay say ilutok natan adobon manok. Tan nilukasan ko la tay kalan, impapetang ko la tay kawali. Natan ta inkiwal ko ta pian ompetang tay kawali, pinaktakan ko la natay taba. Insan kabegtan no ampetang la, say ipaktak tayo say bawang. Ta piano onketket la lamet tan ed samay taba. Nanenengneng yo met, di ba? Natan kiwalen ko, ontan, ta piano naluto-luto may bawang. Natan, isublay koy sibuyas, ta piano masamsamit so panangan tayo no walay sibuyas. Siak ya mahilig ed sibuyas. Dapat siki met. Natan pinaktakan koy luya, agat, no tawagin, pati sili. Atan so kahiligan mi, walay agat. Shout out ed saramay manlulutoy adobon anggapoy agat. Maong tay walay agat ta piano onketket so lansa to may manok. Natan, impaktak ko la natan may manok ya sinaliw kod baley. Ta piano atay inggigisak ya ingredients to onketket ed samay manok, impian masamsamit, insan balbalingit so luto ya adobo. Natan, ta nitan la, kiwal-kiwal tayo natan tay impaktak tayon manok anggad on-golden brown kono. Ta piano no agisa-gisa lan maong, insan tayo ikday danum. Linmuag la, ikdan ti lay danum natan. Tinmaba la tan so manok katon singa walay danum to. Natan ta kinmulo, paktakan tayoy toyo. Toyo a mipampakulay ya adobo. Kasumpal to, paktakan tayoy tuka. Ta piano aga nabangles, insan medyo onlambot so luto tayon adobo. Natan ta inkiwal-kiwal ko lamet, nanhalo-halo la ra ramay inkakarga ditan ya onaan, masamsamit la tay adobo tayo. Kulang labat la may pampalasa. Inikdan ko la manay Magic Sarap ta piano masamsamit lay adobo tayo. Inkaduak la tay brown sugar. Anta yo met tay brown sugar, di ba? Ta piano masamit so luto ti lan adobo. Insan onketket ya mas lalo may tamis anghang. Nitan, kiniwal-kiwal ko la anggad aluto la may adobo. Katon sikiyo, no nanenengneng yo yan video, manluto ki met lay adobo. Mangan tayon amin, panangan la.